Oqaluttuarilara sumi siullerpaamik Yun naapissimanerlugu. Kristumiunngunngikkallarama illoqarfeeraq qanittoq ornitarput ukiumut ataasiarluni morsutsitsiffigineqartartoq. Uppertunngorlaajugama morsutsitaasussaavunga. Novemberiuvoq. Taamaattumillu nillerterivissimalluni. Isumannaallisaanissaq pissutigalugu morsutsitsinerit unnuap qeqqata missaani aallartittussaapput. Politiit unnuaannakkut Issittumi makillutik tigusarinnikkiartornissaat naatsorsuutiginngilarput. Kukkusimavugulli. Nalunaaqutaq ataatsip missaani politiit takkupput, kristumiullu 100 missaanniittut tigusaapput. Qatanngut Yunip uppertunngorlaat morsutsippai uanga ilanngullunga. Politiit siatsippaatigut siuleriit marlunngortilluta atigut allattorniassagamikkit. Yun aamma sanileriiaartunut ilaavoq. Politiilli allamut qiviarmata malunnaarsaarluni qimaguppoq. Allaanngilaq Guuti politiit tappiillisikkai. Taassuminnga takunnissinnaajunnaarssallugit. Yun marlussoriarlugu takusareersimavara taakkunanimi sapaatit tamaasa unnukkut katerittoqartarmat. Unnulli taanna morsutsitsilluni naalagiarnermi puiugassarinngisatsinnik misigiffigaara. Isumaqarpunga immannguaq silangajaalaartoq. Uatsinni ileqquusut malillugit aappariilernissarput anaanatsinnit aaqqissuunneqarpoq. Anaanagami ajorunnaarsitaalluni annatitaareerami isumaqarami oqaluussisartumik uinittariaqartunga. Yunilu eqqaamiutsinni oqaluussisartuni kisiartaalluni nuliaqanngilaq. Taava anaanama Yunip arnaa pulaarsimavaa katinnissarpullu aalajangersarpaat. Taamatut aalajangernera anaanannut akisusimaqaaq. Ilaqutariinnut katinnissarput nalunaarutigimmagu ataataga qatanngutikkalu angutit kamattorsuanngorput. Taakkunani oqaluussisartumik aappaninneq qinnussisartumilluunniit aappaninnissamit ajornerusutut isigineqarami. Taakkumi nalunngilaat Yuni aningaasaateqanngitsoq. Taamaattumillu nulissiutissaguniga imminerminnut tunissutissaqarani. Katinnissarput pinngitsoortinniarlugu ilungersoraluarput anaanamali tamanna aalajangiussimajuarpaa. Naallu pissiariileraluartugut Yunip takunissarput ilaquttama pinngitsoorsimatippaat, naak illoqarfiat kilometerit aappaa affaannarmik ungasitsigigaluaripput. Suli katinngitsugut Yunip angutaa toquvoq. Suliluunniimmi takunngikkinni. Katinnissarput qalliartormat suli meeraavunga. 18-iinnarnimmi ukioqarpunga. Anaanama oqaluttuuppaanga Yun oqaluussillaqqilluinnarnitsoq. Kisiannili katittariaqariga. Tamanna apeqqutaatinngilara. Taamanikkut naluara katissimanerup suut nassatarissagai aammalu siunissami suut piumaarnersut. Taamanikkut inuusuttuaraannaavunga eqqarsaatersortuunngitsoq. Katinnialeratta Yunilu katitsisartumukarpugut katinnermut uppernarsaammik piniarluta. Tassanilu allaffimmiup paasivaa Yun ujaarineqartunut ilaasoq oqaluussisartuunini pissutigalugu. Erniinnavillu tigusaavoq. Nalunngilaami nunap immikkoortuani tamanna tamaat oqaluussiffigisareersimagaa. Tassalu inooqatigiinnitta aallaqqaataa. Katinnissarput kinguartinneqarpoq. Pissiariilernitsinnillu ukioq sinnerlugu qaangiuttoq aatsaat katippugut. Katippugut seqinnarissuarmi 28. november 1981. Yunip angerlarsimaffianiippugut utoqqaanersallu FUP katitippaatigut. Inuit 200 missaanniittut qaaqqusaasimapput. Ileqqutoqqat malillugit katinnerput uissap angerlarsimaffiani pivoq. Angajoqqaakkalu ilaasinnaatinneqanngillat, kisianni qatanngutikka angutit arnallu Junnillu ilaqutaat tamarmik ilaapput. Eqqaamavara oqaluussisoqartoq taava utoqqaanersap Fup pilluaqquaatigut, tassalu katippugut. Katinnitsinnut tunngatillugu angalanertut katerittunut allanut ingerlavugut, qatanngullu arnaq ingiaqataavoq. Illoqarfillu Nanyang qaangilaarippullu Yun politiimiit ilisarineqarpoq nuilamigullu tiguneqarluni. Qatanngullu arnaq ingiaqaterput tuaviinnaq arnat anartarfiannukarpugut, Yunnillu Biibilia atuakkallu allat kristumiussutsimut tunngasut aggulerlugit, nalunnginnatsigu ajornartorsiulissalluta paasineqarpat atuagajat nunanit allaneersuusut. Politiillu kamalluni Yunnip unioqqutitsinerisimasai suaartaatigilerpai Yunnillu ajassinnarlugu qimaalluni. Ullormilu tassani kingusinnerusukkut naapippara. Katinnitsinnit qaammatit pingasut sisamat qaangiuttut katerittuniippugut angerlarsimaffitsinnit kilometerit 30 missaanni ungasitsigisumi. Yun tigusaassagaluarluni qimaanikuuvoq, taamaammallu ujaarineqarluni angerlarsinnaanngilagullu. Tamannalu pissutigalugu qimaassaqattaartuaannarpoq, Kinalu tamakkerlugu oqaluussiffigisaqattaarlugu. Qatanngut Sup Siang Rongliangimut ilisaritippaatigut Yunnillu Siang ilaliuppaa. Su Siangilu illuni katerittartut suleqatigiiffiinut assigiinngitsunut siuttuupput. Qatanngut Suulu uinnut oqarpoq: Suleqatigiiffipput sinnerlugu angalaniarit, ikinngutigiinnernik pilersitsigit Siangillu suleqatigiiffianut pilluaqqussutaallutit. Ullormut ajornartorsiutit uimalu qimaajuarnera artornarpallaarsimapput. Naartuleraluarlunga qaammatialuit qaangiuttut katappara. Nukappiarannguaq annaavarput. Qimuttuitsut bussillu unittarfiannukarluni nanertugaanaqaaq, uima ujaarineqarluni assingi tamaani nivinngarneqarsimasarmata. Juunimik ueqarluni pissanganarluinnartuuvoq. Arnatulli misigissutsinni eqqissisimasumik ilaqutariittut nalinginnaasutut inuuneq kipitsavigisarpara. Malersugaanerilli tamanna ajornartittarpaat. Qulequtaq alla: Malersugaanerup aqquserna. Nunap immikkoortuani najukkatsinni ilagiit saammaannikkut amerlassutsimiikkullu alliartorput. Guutip inuppassuit annatsillugillu tarninik annaassiniartut aallaqartitsinera ilutigalugu erniinnarli akalersugaaneq pilerpoq. Inuit Kristusimut uppertunngortut amerliartuinnarmata pisortat malussalerput. Uagummi sioqqulluta illoqarfitsinni ataatsimilluunniit kristumioqarsimanngilaq. Anaanaga ilagiit siuttuattut nalunaarsorneqarpoq pisortanillu malersugaalerluni. Tissisaarummik nasalerpaat aqqusinertigullu ingerlateqattaarlugu, kiisalu aamma ilinniartinneqaqqippoq isumani ajortut qimassinnaaqqullugu. Ilagiinnilu anaanaga kinguaarlugu siuttuulerama malersugaanera uannut nuutsinneqarpoq. Inuit pisortaneersut takkuttarput aperiartorlugu sumiinnersunga. Akinerli ajorpai, paasinngitsuusaaginnartarlugillu sivitsunngitsorlu eqqissisippaat. Niaqulaalersimasoralugu iivangkiiliup oqaluussissutiginera pillugu 17-inik ukioqarlunga tigusaaqqaarpunga. Ukiulli ingerlaneranni akuttunngitsumik tigusaasarpugut apersorneqartarlutalu. Malersugaanera nukillaartinnata nakussatsiinnarpaatigut. Tatisimaneqarnerput anneriartortillugu aamma inneq asanninnerlu iivangkiiliumik ingerlatsitsinitsinni atukkagut alliartorput. Israelip ernerisa Egyptenimi inussiaataagallarnerattut ippugut. Mosesip allagaasa aappaani kapitali 1, versi 12 ima allassimavoq: Naalliutitaanertilli alliartortillugu amerliartuinnarlutik siammariartorput Egyptenimiunut qununarsillutik. Imalu ingerlaqqippoq. 1977-imi ataataga toquvoq. Sivisuumik sanngiilluni nerisakissimavoq. Kiisamilu 66-inik ukioqarluni Guutimut angerlarpoq kræftiali. Naalakkap 1974-imi ajorunnaarsitaa uteqqinngisaannarpoq. Ilisaammat attorneqartorujuuvunga. Naallu nalunngikkaluarlugu annatitaasimagami qilammiittoq maqaasisorujuara. Kiffartuussininni tapersersorluinnarsimavaanga usorsimaarutigalungalu uummatinnillu Naalakkamut kiffartuussinissamut kaammissaartuarsimallunga. 1978-imi morsutsitsisaleqqaarpugut. Taamaaliornissamut periuseq isumannaannerpaaq tassa unnuaanerani politiit sinitsillugit kuummi siku putullugu morsutsitsisarneq. Hinaani kujasinnerusortaani kuunni ilaatigut inuit 100-kkuutaat morsuartittarpagut, ilaatigullu Naalagaq tupinnartuliortarpoq. Imeq nillinngitsutut misinnartittarlugu allaallumi ilaasa kissartutut misigisarsimavaat. 1970-ikkut naalernerani ullormut inuppassuit Naalakkamut tunniuttarput. Uppernermi nakussassarnissaannut ilinniartinneqarnissaminik pisariaqartitsisorujussuupput. Naallu taamanikkut 20-t sinnitsiarlugit ukioqaannaraluarlunga kristumiutoqqanik siuttutut misilittagalittut isigineqarpunga. Pissutigalugu 1974-imi Naalakkamut pisimagama. 1980 ukiuuvoq Hinaanimi kristumiunut tupinnaannartoq. Ukioq eqqaamavarput Naalakkap malunnaatilimmik tupinnartuliorlunilu ajorunnaarsitsisarfiatut. Jiisusillu oqaasii tupinnartuliatigut inunnut annguttarput. Ukiumi tassani nuannersumik ilagiit alliartugaarput, 1980-imilu annatsitaasut ilaat Kina tamakkerlugu ilagiinnut siuttunnguarput. Hinaanip Kinap Galileatut Jiisusi ajoqersugaasa amerlasuut aggerfiatut ilerpoq. Nanyangip eqqaani katerinnerit ilaanni inuppassuit uppertut uppertuunngitsullu umiarsuaq kusanartoq kateriffiup qulaani nuissatigut ingerlasut takorluukkatut takusimavaat. Ajortilippassuit inuunertik Kristusimut tunniussimavaat tupinnartuliat tamatuma kinguneranik. Illoqarfeeqqami Finn Siluingimi uppertuunngitsoq sivisuumik napparsimalluni toqulersimavoq. Ilaqutariit iivangkiiliumik tusanngisaannarsimapput. Unnuit ilaanni Jiisusi angummut takutissimavoq oqarlunilu: Jiisusimik ateqarpunga, aggerpunga ajorunnaarsinniarlutit. Illoqarfeeraq Finn Siuling qaqqami avinngarusimasumiippoq. Oqaluussisartunillu tikinneqarsimanani ilageeqanngilaq palaseqaranilu. Tikeqqaarakku tupaallappunga, tusarakku iivangkiiliu amerlasuunut siaruarterneqarsimasoq. Inuppassuillu inuunitik Kristusimut tunniussimagaat. Sunaaffa Jiisusi nammineerluni iivangkiiliu oqaluussissutigisimagaa uppertullu tikippakka ajoqersorneqarnissaminnut kaattut. Decembarimi 1980-imi Diaavulu periuseq alla atorlugu sianiinnaarlutalu usserniartarialerpaatigut. Naalliutsitsinerit pinngitsaaliinerillu taarserlugit silatusaartumik iliorniarsarilerpoq. Naalakkersuisut ataatsimiigiaqqusipput nunami upperisarsioqatigiit assigiinngitsut 120 ilaaffigisaannik. Muslimit, buddhistit, taoistit, kristumiullu siuttui qaaqquneqarput. Taamanikkut Patriotiske Tre Selv Kirke naalakkersuisut pilersinniagaat sianigisaqarfiginngilarput. Tre Selv suliniaqatigiiffiup tunngaviisa pingasut ilisarnaatigaat: imminut tunngavilerneq, imminut aningaasalersorneq, imminullu aqunneq. Kristumiut amerlanerpaat nuannaarput isumaqarlutik piffissaq nutaaq nalliussimasoq kiffaanngissuseqarlutik malersorneqaratillu pallorfiginnissinnaalerfitsik. Ilagiinnut nutaanut ilanngunnissannut ammalluinnarlunga ataatsimiigiarpunga. Guutillu piumasarippagu nunap immikkoortuani najukkatsinni siuttunngornissara allaat ammaffigalugu. Ataatsimiinneq aaqqissuunneqarsimavoq najukkatsinni upperisaq pillugu qullersaqarfimmit kiisalu isumannaallisaasunit. Siunertaraat ataatsimiinnermi ataatsimiititaliamik pilersitsisoqassasoq upperisallu tamarmik siulittaasussanik toqqaaneqassalluni. Uangalu qaaqquneqarsimavunga iivangkiiliumik nalunaajaasartutut Biibileqartutullu ilisimaneqarama. Najuuttut tamarmik 90 procentiisa piumasaraat kristumiut kattuffianni siulittaasunngussasut. Allalli tamanut ammasumik kanngunarsarpaanga palasiusaajunerarlunga palasissammi atuarfianni atuarsimannginnama. Angut H-mik atilik akerlilersortiginerpaajuvara. Taannami siulittaasunnguusummat oqarpoq arnami iluaniikkallaramili Jiisusi upperfigisimallugu. Ilisimaneqarporli H-p kulturrevolutionip nalaani Naalagaq miserratigisimagaa aammalu upperisarsiornermut isumaa inunnut tunnganerusoq. Ataatsimiinnermi H tanngassimaarluni oqarpoq nammineq uannit palasiulluarnerulluni. Palasissatut ilinniarsimagami aammalu 1949 sioqqullugu missionsskolimi atuarsimagami. Najuuttullu qularunnaarsinniarsarai najukkatsinni ilagiit siulersornissaannut naleqqunnerpaajulluni. H oqarpoq: Suleqatikkalu tamaanga peersinneqartariaqartugut iserluta angalaartaratta iivangkiiliu oqaluussissutigalugu. Napparsimasut ajorunnaarsittarlugit anersaapilugillu anisittarlugit. Unitsittariaqarnerarpaatigut eqqissiviilliortitsigatta toqqissisimajunnaartitsillutalu. Suli ataatsimiittugut angut taanna uannut suaartalerpoq. Eqqissisimaniarsarigaluarpunga. Guutilli innera uanni saqqummilersoq malugaara. Soorlu Jiisusip naalaffimmi niuertut aniatikkamigit taamatut pisimasoq. H-lu oqaloreermat isumannaallisaasut qullersaata inappaa kristumiusuusaartumut Yunimut unnerluutiginninni ingerlatiinnassagai iluarisimaaриnnilluni assani tangiartuutigalugu oqarporlu: Yunip suleqataasalu eqqissiviilliortitsinera pillugu nalunngissatit tamaasa oqaluttuarikkit. Nassuerutigiuk kristumiutut upperisap qanoq minguttuujutiginera. Oqaluttuariuk palasiusaat taakku qanoq ilillutik nunarput aseroriartuaartikkaat. H ataqqinarsisitaasutut misigaluni nikueqqippoq. Usorsisimaarlunilu oqarpoq: Uagut kristumiuusugut Yunikkut kristumiuusaartut pillugit naammagittaalliutissaqaqaagut. Angutit taassuma uppertuunngitsup saavani Guutip ilagiissaanni taamatut kanngunarsaanera oqaatiginerluineralu pillugit kamattorujussuanngorpunga. Imminut naalakkersinnaajunnaarama nikuippunga Jiisus Kristusillu aqqani nipangeqqullugu. Ataatsimiittut aalassalerput. Anersaamik illernartumik ulikkaarpunga. Naalakkallu pissaasup oqaaseqqusaannik oqarlanga: Manna Guutip iluarinngilaa, inuillu Jiisusimut uppertuunerartut tikkuarpakka. Ilissimi inunnguakkuluit Naalakkamit eqqartuunneqarumaarpusi. Biibilimi allassimavoq uppertut uppertuunngitsullu ataatsimoortussaanngitsut. Qanoq ilillutik taartoq qaamasorlu kattussinnaappat? Guutip ilagiissaat guutipilunnik peqateqartussaanngillat, Naalakkap ilagiissaasalu eqqartuukkumaarpaatit. Suli oqaluttunga kristumiut qatanngutit arnat angutillu qullilillutik oqaluttarfimmit aqqartippaannga suli annerusumik imminut ajornartorsiortileqqunanga. Isumannaallisaanermut pisortaata upperisarsioqatigiillu pisortaasa kamallutik nerrivik tilluartuinnaavaat siorasaarlungalu: Kinaasorigavinuna ataatsimiinneq manna unitsippiuk? Ataatsimiinnermut imaattumut kingorna ilaateqqinneqassanngilatit. Taamatut oqartoqarniariarmat nikueqqippunga oqarlungalu: Qimagutilerpunga ataatsimiinnermut taamaattunut qaaqqoqqinniaqqinasinga. Taamaalilluni Naalakkap siulersorpaanga kiina pillugu Iivangkiiliup siuarternissaanut illunut katerittartut ineriartornissaannut suliassannut. Taamanikkut paasivara Guuti naalagaaffia politikkilu ataatsimoortinneqarsinnaanngitsut. Kristusip timaa minguitsoq naalakkersuisunit upperisaqanngitsunit naalakkersorneqarsinnaanngilaq. Imaluunniit inunnik Guutimut uumissuisunit siulersorneqarsinnaanani. Ataatsimiittarfimmi qimagukkama unnersiutiginnissut nutaaq takkuppoq. Angerlarsimaffiga qimappara sanningasuligalu tigullugu. Silarsuup isuanut aallarpunga Jiisusi pillugu. Naalakkama anniaataa anniaatigaakka, oqaasii qullilillunga oqaaseraakka, anorlertuarpoq siallertuarlunilu, qulliit ulussakkut kuupput, uummatiga nanertuutinik ulikkaarpoq, isikkakkali Jiisup asanninnerata siulersorpai. Asanninnikkut saammaannikkullu atatiinnarpaanga ullullu tamaasa sapiissuseqalersittarlunga. Qinuvunga. Naalagaq, sumunnassaanga, siunissaq suni nassataqarpa? Erniinnaq Naalakkap Jeremia 1:5-imiit 8-mut eqqaasippaanga. Anaanavit timaata iluani piliarinngikkallarikkulli ilisaraakkit, anaanavit timaani aninngikkallaravilli illernartippakkit. Inuiannut profetinngortippakkit. Uangali akivunga: Ila Guuti Naalagaq, inuusuttunnguuvunga, oqalunneq naluvunga. Kisianni Naalakkap oqarfigaanga: Ima oqaqinak, inuusuttunnguuvunga. Kisianni aallassaatit sumulluunniit uanga orneqqusannut, oqaasereqqusakkalu tamaasa oqaaserissavatit, ersigissanngilatit uanga najorakkit annaatissallutillu, oqarpoq Naalagaq. Sapaatip akunnerini tulliuttuni Naalakkap takutippaanga ilagiinni 3CL Kirkillu assigiinngissutaa suunerinik. Nalunngilarput Naalakkersuisut 3CL Kirke ilagiillu ammasut inatsisitigut akuerisaasut pilersissimagaat kristumiut naalakkersorumallugit namminerlu politikkikkut anguniakkatik ilagiit aqqutigalugit angujumallugit. Uppertut 3CL Kirkemut timmissatut iniminniittutut isigaagut. Naalakkamut tussiarsinnaagaluarput angerlarsimaffiili misissugaapput suluilu kipineqarsimallutik. Taamaallaat killiliussat aaqqissuuteriikkallu iluanni tussiarsinnaatitaapput. Illunili katerittartuusugut kiffaanngissuseqarpugut qanorluunniit timminissatsinnut Guutip siulersuineratigut uummatittalu ilorpiaanit appisimaartarluta. Timmissammi inaanit anillannikuuvugut tassungalu uteqqinngisaannassalluta. Tamatuma nalaani iivangkiiliumik angallassineq qimaassutut ingerlatilerpara. Tamatumani pineqartoq tassa iivangkiiliup oqaluussissutigissagipput erniinnarlu tassannga qimaalluta politiinit malersorneqarluta. Soorlumi Jiisusip imminut malinnittut peqqusimagai illoqarfiit ilaanni qinugineqaruussi taava allamut qimaagitsi. Matthæus 10:23. Juulimi 1981-imi parnaarussaanissara suami suami pinngitsoortippara. Inuit illunik katerittartut 120 kateritinneqarnerat siulersorsimallugu tigusaagama politiit biiliinik politeeqarfimmut ingerlanneqartillugu biilip assakaasuisa ila qaarpoq. Taannalu iluatsillugu qimaavunga, unnullu taanna nunamit masattumi isertorlunga nalaninni Guuti torlorfigaara, sooq taamaaliorpaatigut, sooq illersorsinnaanngilitigut. Anersaallu illernartup allassimaffinnik marlunnik eqqaasippaanga. Tamatumunngami qaaqqusaavusi, Kristusi aamma anniartitaammat ilissi pillusi maligassamillu qimatsivigalusi, tumini atuarlugit malinnaaqqullusi. Petrusip allagaasa siulliit kapitali 2, versi 21. Naalakkap tunissavaasi naalliutsitat nerisaannik erloqisitallu imigaannik, ajoqersortilli isertorunnaassaaq, nammineq isinnik ilitsersortit takussavat. Nammineq siutinni tusassavat tununnit oqaaseq. Aajuna aqqusineq taanna ingerlavigissavarsi. Esaja 30, versi 20-miit 21 ilanngullugu. Naalakkallu eqqaasippaanga kitaani kujataanilu iivangkiiliup oqaluussissutigilissaanik Guutillu saammaannera uannit naammappoq. Aqqutigeqqusaalu uagut aqqutitsinnit qutsinnerupput Guutimut naalaatsigitittariaqarpugut pissutsillu atortitai attassinnaasariaqarlugit. Ilaanni eqqissineqartarpoq, ilaannilu akiuunneqartarlunilu malersuineqartarpoq. Tamanilli Guutimi pipput, taamaalilluta ilusilerniassammatigut piumasamisut iluseqalersil-